Welcome to a Welsh sentence list from Ablas. Pasta pairs well with wine and is especially good with bruschetta for an appetizer and chocolate for dessert. Mae pasta yn paru'n dda â gwin ac mae'n arbennig o dda gyda bruschetta ar gyfer archwaeth a siocled ar gyfer pwdin. Betsy was in the kitchen, baking scones for a mid-morning snack, while the rest of us were lounging around the main room. Roedd Betsy yn y gegin yn pobi sgons am fyrbryd canol bore, tra bod y gweddill ohonom yn gorwedd o amgylch y brif ystafell. Watch the sun set behind the mountains as you sip a nice aperitif, before enjoying a lovely barbecue. Gwyliwch yr haul wedi osod y tu ôl i'r mynyddoedd wrth i chi sipian aperitif braf, cyn mwynhau barbeciw hyfryd. The best utensils for cleaning a barbecue are a wire brush or crumpled tin foil. Yr offer gorau ar gyfer glanhau barbeciw yw brwsh gwifren neu ffoil tun wedi'i wasgu. After breakfast, they all retired to the entry room and gathered around the tree to open presents. Ar ôl brecwast, roeddent i gyd wedi ymddeol i'r ystafell fynediad ac yn casglu o amgylch y goeden i agor anrhegion. By the time she finished cooking supper for them, it was later than she had planned. Erbyn iddi orffen coginio swper iddynt, roedd yn hwyrach nag yr oedd wedi'i gynllunio. Pushing the plate aside so the food would cool, he began slicing the rest of the roast. Gan wthio'r plât o'r neilltu fel y byddai'r bwyd yn oeri, dechreuodd sleisio gweddill y rhost. We dined at a small Mexican restaurant and spent the meal discussing general topics. Buom yn bwyta mewn bwyty Mecsicanaidd bach ac yn treulio'r pryd bwyd yn trafod pynciau cyffredinol. Even a single basic recipe can be helpful as long as it holds up to experimentation and adjustments. Gall hyd yn oed un rysáit sylfaenol fod yn ddefnyddiol cyn belled ei bod yn dal i arbrofi ac addasu. Stir with a whisk until the chocolate is completely smooth. Trowch gyda chwisg nes bod y siocled yn hollol llyfn. Subscribe for more content like this, and check out the website for more example sentences and fun games. Thanks for watching.